Viltu ganga að eiga þennan mann? Nei, takk. Kviðdómur komist að niðurstöðu? Já, herra dómari. Herra dómari, áður en kviðdómurinn segir nokkuð vil ég leggja fram alveg nauðsynleg gögn sem ætti að geta varpað alveg nýju ljósi á þetta mál. Þú ert leikstjórinn í þínu lífi og það er sama hvaða hlutverk þú velur þér. Kaupþing stendur á bakvið þig. Kaupþing, hugsum lengra.